Thank you, thank you. Ibwega o kairi, karibu. Karibu ugoro bwa narua, mucore, mutegeri wa Mwariama TV. Tugucemania o kairi nontu bwa kwenda kwa Mwathani. O ntuku yakia tukeera Mwathani ni bwega. Kiri Njuno 27 iritwira ugaikumiria muthenya jwa ruuju, nontu utiji imbi igaciarwa ni utuku. Utuku ibuciaraa mantu. Jakubu no tukania mantu ja kuuga ruune, ngetana ruuju, nkathithia buu, auke, nkathithia buu, kiumia kiu kingi. Aitũ riria tuthithagia uu na riria twaragia uu, atwithagwa tugikumagia. Muntu ethira kuri u akwenda kuthithia ruuju kaa, ukanauga, "Murungu enda gwake akubugire. Murungu enda kiumia kiu kingi ri." Riu ni ku make sense. Niuntu mbi Daudi kana mutumwa Solomoni aritwira, kana munene Solomoni aritwira, "Ugaikumiria muthenya jwa ruuju, tontu utiji imbi igaciarwa ni utuku." Womba kumama utiukire, womba kumama ugokira wajitue, mantu jomba kugarukana. Kuri antu barajukitie maruni, beta kuthithia business. Maruni jamanene ja banki, ikundini. Business ira tutathiria ntuku ijiri ciaingwa cionthe, biashara ciaingwa, na muntu ena runi. Nikio Bibilia itukania gwikumiria muthenya jwa ruuju. Kwi babangite Nairobi, yerwa uti kuuma, arwa uti ukuruka, na nubangire, nuturire material, nucwire mubundi, numurire ukuingirirua Nairobi, no akuingirirua Meru, kana Tharaka, kana Embu. Mantu ja ruuju tutigagireni Murungu. Ja ruuju. Ndienda tutegere ruteto rwa Murungu narua, ruria Mwathani akwenda twigua. Ndienda narua tundiru na kirundu gia nkoma kinyamaritie nthiguru iji, kinyamaritie antu bonthe. Kirundu gitagwa giokia. Ukia imbi. Tutina dictionary ya Kimiru. Indi ukia ni spirit, kana ni situation, kana ni hali ya kwaga. Ni opposite ya kwaga. Kana kwithirwa utina biria ukwenda. Akeja kethira niu definition ya ukia kari uu, ni uti muntu wina bio nthiguru ii. Uti muntu ugitonga nthiguru ii. Ninga Paul aaririe iukune ria Afilipi 2 ariuga, "Ndina into bionthe. Ndina into bionthe." Nontu biria bwatumire na njara cia nthumba ya Murungu Timotheo biankinyire bii majiga. Ndina bionthe. Ning'anitie, uu nwe mwitonga. Timotheo ya mbere 6 gacinci ga kwambiria 6 gwita 9. Ariuga atiri, untu bwa muntu kwenda Murungu. Untu bwa muntu kwenda Murungu na gukara aking'anagwa ni biria ari nabio ni utonga bunene mono. Hivyo basi, utonga ti ngari, ti mbeca iria iri banki, ti ithaka na maboroti na maesteti, ti uthamaki, ti mucara jung'ana ugupokea o mweri, i kanisa ing'ana, i mbeca ing'ana kanisa iu ikunenkairia. Kinya thaa ii kwina corona, kuri atumiria bakumamira mbeca bakaigwika mbia. Thina yao ti kurugurwa kanisa boja sandaka, thina yao barigua aki bacemania na ashirika babone ibabungi. baina mbeca. Mbeca ticio utonga. Gitanda kiria ukumamira, biashara eku biria ikureta. Utonga ni gukira Murungu na muntu kung'anwa ikire nakio. Kethira wi mukiri o Murungu, na kung'anwa ikira ng'ombe eku irita imwe agukwa. Kabiashara gaku kuma rukiri gwikinya ugoro gaikwa 200 ja 50. Ukagita kanju kibao, ukaria kamuthere ka ciringi 50, ugatigaria 170. Ukariunga gikundi ya 70, ugasave 100. Buu ni utonga bunene mono. Nontu 100 riu riaku riatigara iri ukung'ana. Kwina nteto ciarirwe i mutumiria Solomon. 5 gacunci ga 12. Arauga atiri, toro ya muriti wa ngugi ni njega. Kinya kara tuirio tukai, kana kara tuirio tutwingi, na mama akona toro. Indi mpune gitonga. Muthikiria, mpune gitonga itireka akiona toro. A mama akagaruka gwi na andu. A mama akigaruka gwi na andu. Ibeja kwithwa baumbia. Aigua thimu gwi na andu. Ikirori kiagwa. Mpune gitonga, kuri antu bamuntawa cindano kenda bamama utuku. Mbeca iria nacio ita muro jwa kathita. Indi kenda mama nonga aringire Tusker ijiri. Kenda mama nonga amuntirwe cindano etoro iria ikumuntu antu baikitue theatre. Kwina nkerire terere. Na bugari. Kwina nkechamukia mpempe. Itikarangwa ciachamukua. Akanyorokia na ngiraci imwe turungi. Na araka mama akaindukira thaa 2 cia rukiri iria agacigua. Thaa 2. Antu bambiria kwaria umiria akaigua igukere. Ugari na kunyorokia na turungi. Na kwina muntu urere acaurite mburi. Kina muntu urere arite nguku ya brown na mucere o pisuri. Na ndunyi cia machungwa na yogati na kadhalika. Indi gakwimta cindano kenda ona toro. Gakunyorokia na Priscilla ijiri kenda ona toro. Nio Solomoni aandikire, mutumiri 5 12. Auga toro ya muriti o ngugi ni njega, inya kara tuirio tunini gatukai na mama akona toro. Indi mpune gitonga itireka kimama. Mathayo 15, kamurango ga kwambiria 32. Nandi tuumba kuthithia igita ta ri turi na thina, wapendwa? Nandi tuumba kuthithia watu wanalia? Uri tiri mantu bamwe, uri bona TV-ini ukaigua methori ukoria, "Nthithia atia indi Mwathani?" Ukoona antu bathariritue nyomba, bagerwa oome, bai na aana igukuura. Impioni, ni igita riria antu biashara ithukire, ngugi ciagire, makambuni jaingirwe. Na ukethira muntu ageria oome na twana. Gutina bia kuria nyomba. Guti karubeca. Nogua na buti buu urita ukoria mpija gwita ucemania akoro na Mwathani. Utiga tutege nteto cia Jesu. Mathayo 15 gacunci ka 32. Jesu akwejana bia kuria kiri antu 4,000. Jesu nawe areeta aritwa baawe kiri we, arauga atiri, "Ni kwigirua kirindi kiao, niuntu antu baba batwire naani nandi ni ntuku ithatu. No ti riitwa gutuura naani. Batwire naani siku tatu." Ukeeja ki Jesu ukiitha nukwenda kwona kiama, ita kiwe no ukiririe, ukiriritie. Kara kiri Jesu ukiriritie, kara nyomba ya Murungu ukiriritie, kara wonokione ukiriritie. Saburi 40, ndeterere Mwathani nkiriritie. Gukiriria iku gukugiria twona biama narua. Murungu wetu teka ta ukirininya. Isaya 59, mwangata jwa Mwathani jutakwia kwia, urea bwaju jurema kwonokania. Mpwi mpwi, rwira utietera, utikiriria. Werwa kara nthi utikara, rungama utirungama, mama utienda kumama, kugwekerwa. Utiga nkurie. Mugeni akwija gwaku ena mpara. Agukurokera. Ena itaji nukwenda umukagura. Wina irio. Wamwira kara nthiguru, nkime akwira ari. Tiantegekaga saini kaija ngeari. Utamsaidiaje? Aina mpara, na ugwe na bio murumia, indi atina kirundu ogwetera. Kwamwira, "Tharimwa ndugu." Ufanye nini? Ni kwaji wamureka abitite kaimarigu. Ni ria na ruuji ukamwikira mukebe nete akarugire kwayo kanete, wamutharima umwire, "Nthi tukonana kairi." Lakini mugeni uria wija, wamwira, "Kara nthi," akara nthi. Ukaja ikwaji acora marigu. Muthera jukaya na mpempe ugakima. Wamutaira, arija akiriritie akanyira, aikinya kukinyia thani gatigati kiau gikuya, akaringa mithumba iria akagwata barabara. Niki komiria na akiriria? Batwi generation yetu kwina inya kwona gintu ki Murungu. Kinya ubiri nkiaria ubundekere. Muntu arita kirimene ntuku ithatu kuromba aete Murungu condition. Ndauga nkinama kirimene giki, mbithire chuchana mwana akuma cibitari. Nukwa condition, ni ujuku kainya kwe. Nukwa condition, imutanonya kwe, kana imukoro nthuke cienu. Itorombe ukiri. Ukaa Murungu condition. Mwire, "Baba, ndakuthaitha ndeja mbere eku, igirua muchirika o kiao, igirua mwana okwa kwa kiao, ndikana, igirua kanisa kiao, mbukiririe tweberie corona." Tikwira Murungu ndauga atiri, nkiuma kirimene gikiri, ndauga Uhuru Kenyatta ethirwa utangacha corona kuthira na kanisa irugurwe, wacha iyo. Tiga. Kinya baria baandika Bibilia, utwe waromba iromba ta riu. Kinya Jesu mutano Murungu, uria ukara kibarene kia Murungu ataromba iromba ta riu. Era Baba uria gukenda, uria ukenda. Inana riu twauma kirundu gia kwa Murungu condition. Icukuru iriku turathomera nkuruki iria ithomerwe i Johana Mubatithani? I Bibilia iriku tukuunjia nkuruki iria iunjirwe i Paul? O just wa kuuma Tarsus. I Murungu jwiku ju twina ju nkuruki ya juria jwari a Petero? Hai mama nchera atwiri kinyonga, na ati kwa Murungu condition. Baba ndauga kinya iki gikathira ntionete ukumburia chore uu ntikuromba kairi. Baba ndakuromba mwaka juju ukathira utimpete gakemera, ndauga uni kanisa ntita ichunchi kairi. Jesu areta aritwa bawe kiri we, arabeera, "Ni nkwigirua kirindi kiao, niuntu antu baba bakarite nani naarua ntuku ithatu, nabo batina bia kuria, nani ntikwenda kubenga bai na mpara, batikeje kugirikira njirene." Jesu nakuthugania mono muturire jwa antu bawe. Jesu aina concern inene mono na ugwe na uni, kana na uni na ugwe, in simple terms. Jesu atikari ta mwanasiasa. Kwi bo muntu aringirwa kura, ikiu kiawe na kia njewe, na kumama. Jesu akirie we, ithaa rionthe akara agitwiciragia. Uthoma iuku ria Jeremia 29:11 ucigirue. Ni kwithirwa ni ndi Mwathani Murungu, ntibuthuganiria mathugania jamai, indi mbuthuganiria mathuganio jamega, kenda mbwa wirigiro ntuku cia muthia. Mungu hana shamba ya kufikiria, hana watoto wengine kwake ati anafikiria, hana biashara. Mafikara ya Mungu, biashara ya Mungu ni wewe na mimi. Bakwaija kiwe. Jesu arira aritwa, inkwigirua kirindi kikiao. Tontu nani bakarite nani ji muthenya jwa ithatu. Batirumite gantu. Ati muntu ukaraje uju Rwanda? Rwanda ntuku ithatu na bamwe bena twana. Na wakuri. Ngakwira imbi gitumi. Ngakwira imbi gitumi narua twaramia biu. Ngakwira imbi gitumi narua tutikuumiria. Presence ine Murungu. Watu wamejaa manung'uniko na mahitaji. Ruteto rwa Murungu rwatonya ndene kwinya mpara nithirire. Ruteto rwa Murungu rugatonya ndene kwinya nyonta utigagua. Ntuku ithatu no tukurikana ikurijagwa. Ikiugo na neema iria iri aja uju. Ibukurikana nteto iria Murungu akwira Paulo. Paulo, athomi batwira nari na asima. Paulo nari athina metho. Naingana atenda ukara guntu kwina mpio. Akorintho 2:12 verse 7. Araromba Murungu mithumba iri ithatu aciatite irio Paulo uria ukuriukia akuo, lakini arombera asima Murungu amwira, "Neema yangu ikutoshe." Tiga utugi bwakwa bukung'ane. Urita kanisene ntuku iria kiumia kithongi, wija kwija gutega thaa, wona ithaa 9 ciitite, mathaa jana pastor arungi mathabauni urona ta ndaika 5. Kurungi ukwija akarungama ndaika 10 antu bakambia kuthinka, ukona ta mathaa 5. Ikuringana na message neema iria pastor uu ainio. Kinya mpara utikwigua. Niu antu babakari. Neema iria ibakunikite, na nio yakunikite Adamu. Adamu akarite mundene jwa Edeni nkuruki ya miaka 200, atikwigua itaji ya muka, atikwigua nu enka. Niki? Gakuniki neema. Mwanka Murungu niwe wengwa wejire ukara nthi akamiti ewe, abera muntu uri, ni athaa na akiri aria. Ntikona akibwira e wenka. Adamu ataromba Murungu kinya ntuku imwe amwira, "Ndininka." Adamu atera Murungu kinya ntuku imwe, "Baba, utiumpa kwirugira, inkwona ng'ombe ni ijere ijere, mburi ni ijere ijere, nderi cia iguru ni ijere ijere, mbea ni ijere ijere, nthuya ni ijere ijere, a njoka ni ijere ijere, a nkamera ijere ijere, a njogu ijere ijere, a uni ni atia Baba ndininka?" Adamu atoria kiuria ta kiu. Miaka magana e wenka. Why? Nontu bwa neema. Na riria neema yambia utukira muntu, riria muntu ambagia kwigua ndinkia nti na mbeca. Riria neema ya Murungu ipunguka, nirio muntu ambagia kwigua uni ntithongi. Ukona mwekuru utumira 2000 saruni, nukwirira utithongi. Nukwirira wiru ibuthuku. Solomoni ni atia agutwira? Ndene maandiko ja rwimbo rwa Solomoni 1, kamwari ka 3, 4, 5, ariuga, "Uu ndi umwiru, indi ndi umuthongi." Nukwirira maguru jaku jatithongi. Nukwirira winkia. Nukwirira uri umuceke, uri umunene. Kimwiri ki giakwa ri? Kamwiri ka gakwa ri? Nukwirire, i neema ya Murungu itua gutaukira. I neema ya Murungu iti amwe naagwe. Irio wambagia kwigua, ukona mama okwa ukura. Kimuthea ki giakwa ntathuganagia niu gikari uu. Mama okwa sura ikwambia uparara. Nwija kwithira igwe utume parara. Nwija kwithira igwe uti umutharima na nteto inthongi. Nwija kwithira igwe uti umunyiria kiu. Aparare kwau. Ukimwita kwa ng'ina akari atia? Orara kurirwa irwagi rwegwa ni aria ukiringa miruri. Ukaringira inya ng'ina ukiona ajo waumagara. Naru inaita guparara. Nete metho jambia kwona ungi, i neema yambia utauka. Paulo nakwaria kiri iuku ria Ibrania chapter 10, ariuga, "Bwimenyere mono muurune jwenu, butikeje kwonora muntu kinya umwe ugutaukirwa ni utuki." Kaba ugataukirwa i mbia, kaba ukathirirwa ni into, kaba ugataukirwa ni acore, kaba ugataukirwa i mwiri juranene ijwachakia, nkuruki ya gutaukirwa ni utugi bwa Murungu. Adam ari na utugi such that ataigagua ena ubatu bwa muka. Ti ankwiri ina thina kuuma muyuthi akarema kuumiria muranu. Ti ankwiri imbi utuma muntu ena mwakuru narua agwita utega muka ungi wa itha. Ti ankwiri imbi utuma mwarocia ukwairia mukuru oku narua ukona nta murume ungi umwega kiri uri oku. Thina ikwaga kana gutaukirwa ni utugi. Ugakara utugine bwa Murungu inya nta murume kana muka utirikana. Siku tatu hawakusikia njaa. Tena na aria bari na irwanda. Tibo betire kwira Jesu turumie irio. Tibo betire kwira Jesu tutirite. Tibo betire kwira Jesu tucwere no kiao tukunde. Ni wengwa wone, ni atia nkuthithia? Ino uringithikue ndugu yangu. Nawe tugakara ta Adamu, tugakara ta antu baba, tugakara magurune ja Jesu tukiri, na twina mahitaji, indi neema iria iri aja, tutikurikana ikurijagwa, tutikurikana inya ana ibeta cukuru, tutikurikana inya kwina corona, tutikurikana igwakagwa. Biashara icitawa antu bakuniki neema, bakorirwe inya ikuria. Natia nkuthithia? Neema ya Murungu iu ikunikite Adamu, ii ikunikite antu nkuruki ya 4,000, nkuruki ya 10,000. Ntuku ithatu twana tutikurira, ekuru ibagwonkia, antu arume bai guku ntuku ithatu na batikwigua batirite. Jesu wengwona, reka Mwathani narua, kiriria ki Murungu, reka Murungu weone ubatu bwaku. Wacha kukusumbua Mungu. Tutulie katika neema ya Mungu. Mwanka Murungu wengwa eje onekeke. Mwari uri, nabatere kwithirwa aguri by now. Ti owe wigua, i Murungu one. Kijana kii kibati kwithirwa muntu ukirugaira. Kijana akuthiria cukuru ena miaka ing'ana? Ithaa riria were kwona ngugi. Ukuniki neema utirikana ikwandikanawa. Utirikana kugurwa kana kugurana. Ikujurwa i neema ya Murungu. Neema igatauka inya muntu ena nja, na mbairia kwiririria nja ingi. Utega Solomon. Autaukirwe i neema. Mwari o mbere uria Solomoni agurite ari u? Agurine kwa mukuru wetagwa Firauni, mwitonga na munene o Misiri. Kari gakathongi gataaramu, kathimagwa i ndagitari rukiri thaa 6 na ugoro, agurire mwari o Firauni. Ndene ya Anene ya 2, chapter 11 verse 1. Akuuma au etagwa Turo, etete kuriungira munene ungi. Ntuku ya Madaraka ndija nthiguru ya Taya. Ari bakwija kwina bakwaya, Solomoni ambiria utega twari turia agurana nao. Etwa i munene o Moabu kiathone gia pass out ya askari. Bakina au abaikurukira au askari twari atega, akija utara hesabu ari na aka 1,000. 1,000. 1,000. Ugaania wendo bumwe ki ngiri umbire mbio. Na ndatumba kugaania wendo. Na atia Murungu ombere muntu akari, ombere nto murume umwe, omba kugaa wendo bwawe ki mwekuru umwe. Simple and clear. Huwezi kugawa mapenzi kwa watu wawili. Numwe. Mumoja peke yake, imagine ntorume ena aka 1,000. Bonthe gatuge bomwitaji o rimwe ntuku imwe, nu ukendera nkuruki ya ungi? Utampenda nani, utamchukia nani? Hiyo ndio shida. Nontu ntomurume ukaumagara ukacwa muka ungi, automatically kwi muka ukaumia. Uu ucwire kana uu butwire nwe. Nikio tukwona inya Jakubu agurite arong'ina bairi sisters, na aremwa kumbalance. Utiumba, utiumba, ka kwako. Nime Murungu ikung'ana wi muyuthi umirie. Nime Murungu ikung'ana ntomurume kara njeku. Penda mke wako. Mtendee mema, akule vizuri, avae vizuri. Penda mume wako, dada yangu, na utosheke na yeye. Inya akethira mbuga uria umwene, uria weithuganagia tiu akari, mbuga ibugwite nyumba bwathoma na uliona kitu ingine. Sio kile ulikuwa unajua miaka 20 iliyopita. Sio ule mlikutana naye kwa ofisi, amebadilika, kazi imepotea, amekuwa mlevi. Penda mtu wako na mkae na yeye hadi mauti. Kinya ukathiuruka nthiguru, utiri ukona mtu 100%. Nundeja ukwira, haupati. Kila mtu ako na shida yake. Ntikwenda antu babeja kugirikira njirene, tontu bakarite nani ntuku ithatu. Ni nkubaigirua kiao, ntikwenda beta bari na mpara batikeje kugirikira njirene 32. Na aritwa bae baramuria, "Ni atia ri twithirikua turi na migate aja rwanda ya kunyiria kirindi gikingi uju?" Jesu araboria, "Buri na migate ing'ana?" Baramwira, "Ni mugwanja na tukuyu tunini tukai, tunini tukai." Nawe araera kirindi gikare nthi, arajukia migate iu mugwanja, araming'enyuranga. Aranenkera aritwa, araming'enyuranga. Aracoka, aracokia nkatho. Araming'enyuranga, aranenkera aritwa, nabo baraikiria kirindi. Tiga nkwire kiria gigatuthiria nthiguru iji. Tiga nkwire kiria gigatuthiria nthiguru iji. Ikirundu gia nkoma gitawa nkome ngoga. Na ni ikathiria Kenya. Kenya itithirua i corona. Nthiguru ii yetu itithirua i kwaga Ngai. Itithirua i mirimo ya cancer na AIDS. Kenya, kiria gikamiria, uuni na ugwe, tukarigwa i spirit ya nkoma itawa ngoga. Mwaro ng'ino nkoma iu itawa ngoga, etagwa kwaga kuiganira. Mwaro ng'ino uria uthingatite mwaro ng'ino ngoga, na mwaro ng'ino kwaga kuiganira, nawe etagwa nkome kwaga nkatho, itagwa kwaga ncune. Hii spirit tatu itaangamiza watu. Bo barumirio. Ii Jesu ukwira aritwa. Nontu bwa kwaga witikio na ubinadamu, bamwira, "Mwathani, tutiona bia kurumia kirindi kingi yu. Utikwona turi irwanda?" In other words, kaba umuria, ningi nutumira no common sense inya thutathoma. Uri uni nana turi. Uri uni kirindi king'ana giki. Imigate ng'ana antu babomba kwewa. Jesu aburi mbibu enyo. Utika tigo. Na Jesu araboria, "Buri na migate ng'ana?" Kamwarika 34. Baramwira, "I mugwanja na tukuyu tunini tukai." Kumena kiu winakio. Tukai. Migate mugwanja kiri antu nkuruki ya 15,000. Nontu baria batarawa 4,000 ni arume aki. Athomi batwire hesabu ya kana twana nibo bethirwa baingi kila mahali. Kinya ugeta kwa arogi na kwa arombaniri na kinya ugeta cibitari na mbanki. Kinya census, akai bo baingi na twana kiri arume. Arume ibakai, babaingi iboraigirwo ni Al-Shabaab, bangi baroragwa baiyite bodaboda, ugeta njera arume iku bojuri, ugeta mochari arume ibo bojuri, ugeta nchobine arume ibo bojuri, akai bakai inya ugeta irabu. Mei ene arume bethirwa bongosete. Thithia experiment. Inya kanisene, ekuru ibo baingi. Kou, athomi batwira kwa hesabu rikui, bari antu nkuruki ya 15,000. 15,000 kaya, kaya chapati. Mugwanja. Mugwanja ntu murume umwe na ukurira na akanyorokia na ucuru bwa thamosi. Umwe, seven. Umwe na agatembea. Na etethira angi kwirija akauga, yes. Irio bia muntu umwe bikarigwa ni antu 15,000 mpara ya ntuku ithatu. Jesu abera, "Karithieni antu nthiguru." In other words, busetirwe magurune ja Jesu, kuwa settled. Basetirwe. Jesu atikubanga kirindi ni aritwa agutuma. Abera, "Ndetereni tuirio tuu bwona tunini. Ndetereni irio biu bwona biting'ana." Anenkerwa irio biria. Migate mugwanja na tukuyu tunini, tuirio twari twa kaana. Kanenkeri ng'ina gekirwa kondone gagita crusade. Mwekuru, mwekuru uchanuki, ekuru bana riu batiendaa kumenya. Inya akiuma nyomba imbi mwana akare. Atikwenda kumenya, anatoka anaenda sokoni, anaenda kikundi. Watoto wanabaki kurandaranda huku, mara wameshikiwa kwa mikandi ya watu, mara membene ira, ibagutua maroja te akura. Nontu mwekuru utikwenda kumenya mwana oku imbi akara thaa 7. Nama tukiaragia, nama tukauga tukienjara bubu buthikirite. Ti babaingi thaa ii, kana babaingi muthenyene, batigire bamenyera ndiana bao bakare. Unatoka tu unaenda. Ukauga nthaka ikara ki nthaka, mwari akarira nau kiri ari bangi, twana tunini, hiyo ni makosa. Mama uju nari na kioneki, arekira kaiji kawe turigu kathetini. Ikugokorere njaazi. Tuirio turia tukinya njarene cia Jesu. Biblia iriuga Jesu atege iguru, abitharima, atharima tuirio turia, acokia nkatho. Oh, hiyo ndio kitu inatuangamiza, kumena, ngoga na kuremwa ucokia nkatho. Uni ndi pastor, ndi na mugate thaa ii twi na ndugwa kana ndanda, ndienda kuria ninka. Uni ntharimirwe, ndienda kuria ninka. Ugwe nutharimirwe, muthikiria, mbuga ukuthoma kwenu, mbuga Murungu ugukiria ukwonekanira, ukairiga gwaku, wikire ngiti ya chuma, ucoke urithie kuro ithatu ing'ana ta njau. Batikeje kwija kwaku. Aro nyakwa akabata no nyakwa batikoro kinya gwaku. Ukathiurukia nja na perimeter wall kenda utukoro kinya gwaku ejite kuromba. Bible antu bara twi nabo muro jwa riua. Mwanasiasa anenkerwe into i thirikari, aikiria kirindi, utega kamustari kau kariuga atiri, Jesu akutharima migate iu, kamustari ka namba 36, aracokia nkatho, aranenkera aritwa baikiria kirindi. Jesu atigwikiria antu, no aritwa, aritwa ibao. Aritwa i nthumba atumiria na iroria, ibo Murungu batumikaira Murungu, icio nthumba cia Murungu, ibo Murungu autumira narua. Ibo akunenkera Jesu i mathabauni ari, into no gutuma aritwa bakaririe ni nthi babangeni, atharima migate jukia ibwikirie kirindi. Ngugi ekwa na ugwe wi pastor ntegete, wi mukuru o kanisa igusafu methe Mwathani. Igusafu antu ba Murungu. Murungu atibetite akunenkera bo bagusafu ugwe, bakurera ugwe igwe ubarere. Bathira matigari jokare pastor. Ng'ondu iteng'iri utikio ukona. Hakuna kitu. Ni ashirika bambe banyire. Kirindi gikuria kianyira, biria bionjerwe ni itheti mugwanja. Itheti mugwanja, nu wetire abio? O babosa ba, ibo bagaanire. Ibo bagaanire, baraana na irio, o muntu kitheti kitheti, na inya kaiji karia igwitikia igatemerwe kitheti, kana nusu, bararia inya nkuruki e baria bausava. Ndiromba atiri, tugita kuthiria mutegeri umwende. Ndiromba atiri kanini kau winako. Igita riria thina e corona, kagita ka muko mutanonya kwa mbuga, ai na kaana kanini atigwita thoko. Mukuru owe biashara icirathukire, kampuni iria iramwandikite ni iramwingire. Gwe wina kanini, geria kugaa kanini kau winako na mwenzako. Gwe Ngai atharimite kagugi gaku gati na filisika, nukuuma ara ukoona gantu. Geria kurikana mwaro nyakwa uu uri nja. Geria kurikana atano nyakwa bau be nja. Mwanasiasa, Murungu gwakutharima, thirikari nikureta into, nikunenkera antu. Kwina baria bautumwa utirio Kenyatta akeja guku, eja mitembe mitu na micere eja utugaira mutharankari, mwirine kana chugu. Kwi baria agatuma. Naarua kuri antu bautumwa ubigwata bamwe, o bank risi bank, ukarugura account yeku, kana ukenjeria inya gwaku ugekira ithandukune ukaitha. Unaficha. Tiga nkwire mistari iri ithatu ngita kuthiria. Ndene maandiko ja Njumo 22, kamwari ga 16 gaugaga atiri, muntu uria utunyaga nke into nikenda ongera into biawe, na muntu uria weejaga itonga into, no kuthirirwa ni into gukamwijira. Watunya nke into, indio bia nke, ii mbeca cia utethia antu baria bakondoretwe i mafuriko, ni nke iria cinyiritwe niuntu bwa corona, ukajukia into biu ugaikia akaunti yeku, ugaiciongera utonga bwaku na gutunya nke, ugatunya muturi, ugatunya antu, ukaba ngugi ekoroga mbuga wi nyapara, waandikite antu ngugi ubagitite inya mbeca uria babati kuewa, halafu Jumamosi hawakuoni, unatoroka, ugaitongia na mbeca cia nkia. Biblia yauga ni ukia bugakwijira. Nu weeja itonga into? Muntu arita apore thirikari milioni 100, into bia nkia, agwatwa aikue koti, ete kwa wakiri amuteme milioni 20. Ugwe utunya nkia, wacoka waikiria itonga into. Njuno 22 igagwikira murigi nkingo, kamwari ga 16. Uria utunyaga nki into, kenda ongera utonga bwawe, ni kuthirirwa ni into gukamwijira. Ndakwira witege, gwe ugutunya nkia, gwe ugutunya mwari o Mindi, agatura gwaku gwita ngugi, mwico ukamwinga, muthaka o ngugi, atura gutwira, kia muthia ukamwinga, wamutunya inya into biawe, ukathirirwa ni into rua. Ugacora gwakara wage. Gita atiri mutegeri, umwende. Ankwenda turomba. Kinini kiu twinakio, twirio tuu winatu tunini tiga utumena. Ukamena kamuchara kau, ukamena, rete kiri Jesu. Masabu jau uremi gucora, masabu jau ukuringa, nchiuri cia kiongo ikathungama. Twirio tuu ukuremwa kugaa, ndiria nyomba, ndigura lunch, uni ndithithia, rimwe ukauga inya utiria lunch, at least wone bia kurigwa nja, tu ugaite ukaremwa, ndiria gikundi ka ndithithia atia? Rete kamuchara kau. Rete twirio tuu kiri Jesu. Watureta kiri Jesu, ndakwira bikang'ana na bitigare. Cokia nkatho ibiu Ngai akwete. Tharima Mwathani ibikai. Tharima Murungu ni 100 riu wona. Tharima Murungu i 200. Tharima Murungu i ndebe imwe uu urakethere mpempe. Tharima Murungu i 200 jau akwa. Wacokia nkatho, coka ng'enyuranga. Twafungura kumi, twasandaka, bariki mtu yule ambaye hana, uvunjavunje. Jesu ang'enyuranga, agaira kirindi. Bibilia iriuga kiri Njuno 22. Njuno 11, sorry, kamwari ga 22, kwi muntu wingairi inya biria biti biawe. Kwi na ungi unyaganyagagia, na abiitaa na mbere bikingiaga. Atithirairwa ni into. Ngai arogutharima. Twonaneni Njumaine ingi, tugitethagua ni Mwathani, twitaite ikinya ringi mbere au, twigue imbi Mwathani atwikirite. Ukareka muntu ararau, ukareka nyakwa ararau, ukareka mutano nyakwa ararau, ukareka muturi ararau, kanini kau winako tugae, na Murungu agatucokeria return. Aritwa ibo basavire, biathira, lakini berwa barogote matigari, baroja itheti mugwanja. Ibo banyirire nkuruki ya baria, "Pastor, twagaira antu, twanyiria ng'ondu cia Mwathani, itwi tukanyira nkuruki." Ukona pastor etite agiplan, ni Mwathani ugucokeria kitheti kimwe. Gaturombe. Wacha tuombe. Wore au narua, wina kirundu kia ngoga. Kinya mwana muturi akeja gwaku ukibitaga utamufukuza. Wina kirundu kia ngoga. Kaba biriwe bikirwe kuru, bikirwe nguku, bikirwe ngurwe. Wina kirundu gia kwaga nkatho. Mungu amekupatia, lakini unazidi kulia. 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 Wacha tuombe. Mungu, tunaomba kutoka siku ya leo, itukwinga kirundu kia kwaga njune kiume gatigati getu. Twingire nkome ngoga yume gatigati getu. Twingire kirundu gia koma gia kwaga gucokia nkatho ibiria ututhithiritie na biria utwete. Tutharime Mwathani. Tharima antu babaku bantegete. Tharima antu babaku banthikiritie. Ndatamburukia njara baringithie. Ringithia nchuku ciao. Ringithia kabadi ciao. Ringithia mithithu yao Mwathani. Ndigukararia kirundu giokia. Igita riri kwina mirimo, igita riri kwina wagi, igita riri kambuni cingi na thoko ingi itigwita ngugi. Mwathani, kwina wagi, kwina antu baina mpara, wauga utikwenda tugirika, utikwenda turarau, utikwenda tukua. Mwathani, o ta uria wanyiririe 4,000, o ta uria wanyiririe 10,000, o ta uria wanyiririe 6,000, kinya batwi turikane narua. Kwina muciari witite kurara u. Kwina muciari rukiri atiji ndie kanyugwa kwawe. Kwina muciari thaa ii kaba ciata gikuu. Bara indi batiranyira, ndakuromba ubarikane. Kwina muciari utina kibarua, arungiki ngugi, mwekuru thoko icirathukire, ibakuria runi, aana bai nja, Mwathani ririkana family iu. Oria antu baku baria bena mirimo. Kwi muntu ukunyua ndawa cia goro o kiumia o kiumia, o ntuku o ntuku, murikane Murungu. Ndaromba ngitikagia, jonthe jombikite riitwene ria Jesu ndaromba. Amen. Mutegeri umwende ngita kuthiria, ka nkwenda gukuretera announcement, nkumenyithia Njumaine tucemania kairi kwendene kwa Mwathani thaa 2 cia utuku. Ngucokia nkatho ni ategeri betu, apendwa betu na aria buri nthiguru yonthe. Njumaine nthiru ndaringirwe i mpendwa imwe kuuma Embu, ambira aumite Tharaka County, indi akaraga Embu. Ambira akuthikira gipindi kiu, ni ntiraiji itukwonwa Embu, untu buu buramakirie mono. Ndingiri thimu kuuma kuraja, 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 nkiragwa pastor kiugo ikiendere. Ngai arobutharima athikiri betu na aria buri. Gwikari mbirigite ucemania nako, augwa pati nkano. Pati o maitima, kaana kanini kari kambira kathoma Kirige Secondary. Kambira pastor uu Njumaine, indakwonere na Njumaine mbithairwa ndione. Ngai akutharime karo cia ntikurikana riitwa. Na bangi babaingi, mashabiki ja gipindi giki, mashabiki ja Mwariama TV, twitei na mbere kuromba na gusupport ministry iji kenda riitwa ria Baba rikagocwa. Ga nkuuga twonane Njumaine kwendene kwa Mwathani, riitwa riakwa mbitagwa Daniel Kirima, twonaneni, twi mutandaone jwa WhatsApp, twi ndene ya YouTube, twi ndene ya Facebook, utatupata huko, na Murungu akutharime na akurarie bwega, mutegeri umwende, until twonane Njumaine thaa 2 ciongwa.